Para sisia sekolah sané mangkin kajantenang dados target bandar narkoba. Antuk punika, bahaya narkoba patut kasobiahang saking alit. Parindikan punika kabaosang Kepala BNN Komjen Polisi Budi Waseso ring Art Center Denpasar. Kepala BNN Komjen Polisi Budi Waseso maosang, sisia sekolah sané mangkin katreksain dados target bandar narkoba, sajeroning nglimbakang barang sané dahat kaon punika. Mangda narkoba nénten kantos nibénin para sisia sekolah, BNN nglaksanayang makudang-kudang pangupaya nuekang ring para sisia sekolah indik bahaya narkoba. Sakadi malarapan antuk pamargin seremoni Festival Mataram Kuno dan Dongeng Anak-anak Bersama Om Buas, daweg makudang-kudang galah sané sampun lintang. Ring parikrama punika katuekang mangda para sisia SD uning sané kabaos narkoba, bahaya narkoba, wiadin pawasanaipun. Yang sangat mendasar untuk pemahaman itu adalah anak-anak masalah narkotika. Jadi saya mulai dari anak-anak yang harus kita edukasi, kita berikan pemahaman ya, secara menyeluruh tentang bahaya narkotika. Sekarang sudah pasti jelas bahwa sasaran khususnya pada regenerasi pangsa pasar narkotika itu menyasarnya pada generasi anak-anak dari kalangan TK, SD, SMP. Itulah yang menjadi sasaran regenerasi pangsa pasar untuk narkotika berikutnya. Siapa yang melakukan ini? Itu jaringan narkotika. Ini disuruh menjauhi narkoba, makan makanan yang bergizi, minum susu setiap hari, dan itu ya. Iya. Narkoba itu apa sih, Dek? Obat-obatan terlarang. Itu bahaya nggak? Bahaya. Ring satua sané kaunggahang nyeritayang sapunapi yayah rena kirang urati majeng pianakipun mawinan kantos keni narkoba. Punika taler sapunapi panyarengan krama sajeroning nguningayang indik kawéntenan narkoba, mawinan pangédar prasida raris kabui. Rai Suantara.